Kiri nteto ingi nandi, spika wa mbunge ya Meru Ayubu Bundi nethiritwe agitariria mawega jaria akuuga jakejania na kwithirwa Professor Kithure Kindiki niwe munini wa rais kagitene gaka, akiuga ucore bwawe na Rais Ruto bugatigira gwiti na mbere kauntine ya Meru na kinya rutere ruru rwa Mount Kenya East. Nkuruki nethiritwe akiuria arimi gutigira ni bakwanda miti iria ikabaretera matunda nyuma ya kagita gakai. Muthuri Muriuki nacio tariria. Spika wa Meru nwe Ayubu Bundi augite ucore buria bukwonekana gatigati ka mutongeria wa mugongo William Ruto na munini wawe Professor Kithure Kindiki ni ucore bunene mono, ucore buria bwatuma rutere rwa Meru rwithwe rukigunika mono na kinya rukongera kureta urumwe ndene ya Kenya. Na uni igita riria nkarite siasene, ki gantu ndathomere ki Gavana Kiraitu Murungi, akara kuuga mbere buru, gintu kiria ki maana ni ucore. Na ucore ibu bureta into bingi bionthe biria bikwenda kwija. Ukethirwa buti na ucore, uti ntu umba kuthagana ubita nderia, ubireta ndeji. Kwou wendo na ucore buria tukwona President Ruto benabu na Deputy President Professor Kithure Kindiki, ikuuga wendo buria bwacoka bwe kiguni kiri antu betu ba Meru, Mount Kenya East na Mount Kenya yonthe, kiri kureta into biria twenda biithirwa bikiijikia ndene ya area iji. Na inya Kindiki nwe mwana wetu, tukugwa ibwega, niuntu inya Mumiru nauga muti junoria jugwite, uthu utaka tugukwira, utegere area iji aki, ng'anania Kenya yonthe. Indi ukethirwa wiji nagwe nja gwaku, inya antu baku bakari bang'aniri, gintu kia maana mono. Amwe na bubu, Spika Ayubu Bundi nacokeretie nkatho atongeria baria bagwete mbaru Kithure Kindiki, akiuga utongeriene bwawe, kinya we kanya karia akethwa akiona, akethwa akirikania Professor Kithure Kindiki wega buria Mumiru omba kwona kumania na utongeria bwawe. Uni ndi Ayubu, ndi spika wa mbunge ya Meru. Nkere eheshimiwa betu ba mbunge ya Meru ibwega mono, mono, mono. Nkere MPs betu ibwega mono, mono. Nkera senator wetu na women rep ibwega mono, mono, nontu bwa kurungamana na mwana wetu, Professor Kithure Kindiki, riria akwenda kugia makaruruku nikenda akarira giti. Na nkauga ibwega, ndi umwe umucore o ndene mono nakui ki Professor Kithure Kindiki, nkauga, uni, nafasi yakwa iria ndi ni speaker wa mbunge o Meru, nyani, riria nkethwa nkimukinyira, nkethwa nkimwejeja tumantu twetu twa Meru, tumantu turia twenda twithikua ndene ya Meru, kethira i mantu ja ruuji, kethira i mantu ja technical iria twinacio, mantu ja universities iria twenda kuthithirua, mantu ja makandamia, avocado, mantu a kawa twakara nkimweresa nikenda antu betu bomba gutetheka na twithire inya twi. Na kiroto kiawe ni gutigira cukuru inyingi ciotea na kinya university ikwakwa ndene ya Meru, nontu bubu bugatuma Meru ikira nkuruki na biashara inya ciongereka. Uni ndi Ayubu, ithugano riakwa ritherwa riri baatwi gintu kiria tubati tugikumairia gikinene mono, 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 mono. Mbuga ikwithirwa twina technical inyingi mono, mono, nkuruki ya technical 20, tugaa twina university nkuruki ya 13. Nontu cukuru iu cionthe ni institutions iria ikumba uchange economy kana tumantu biashara twa area iu tukomba guchange na njira inene, kuma nyomba, biakuria na mantu ja jau. Uni ithugano riakwa ikwithirwa ni ata tumba kwithirwa twina cukuru iji ndene ya Meru County, cukuru inya 30, ikenda economy yetu yumba ku-grow. Ni ata tumba kwithirwa baatwi tukiandithia antu betu kuma mbukando, kawa, nkandamia, nikenda nio bomba gwita gantu kangi ndeu? Ni ata tumba kwithirwa tukiumba gwikira ruuji rurwingi ndene ya areas iria itina ruuji, nikenda nio inya kwara antu betu twika iba kurima? Then tumba kuthithia uu, then tukethirwa twina family ti njega, tukuria ana babega, nikenda nthiguru riria tukabatigira, tumubatigira nthiguru injega. Na muthiene nandi, Spika Ayubu Bundi akauga kaginda gaka ka mbura, antu ibande miti iria ikethwa ikibaa maciara kagita gati kuraja, mono mono mibokandu, mikandamia na kinya kaua. Mpenda kwira antu betu ba Meru, Ngai ni iraurire, Ngai bwiji ndi murimi o mbokandu, ndi murimi o nkandamia, ndi murimi o kaua. Na mbwira kiri imera biu bio bithatu antu betu tuciatire ntwande, at least o family inya ikaanda miti 10, 10, 10, 10, ya mbokandu, ya nkandamia, miti 50 ya kaua, nontu nthiguru atwire twicinjia na biu bio bimera biria tukwenda gukuria ndene ya area cietu. Antu betu kumba kwithirwa miaka 3, 4 ikithira, bukethirwa bwina mapato. inya wona ciringi 10 ki mukandamia, ukona ingi ki ng'ombe, ingi ukona ki mbukandu, ingi ugaita rutere rwa rungi, nikenda tumenyera family cietu. Kwou ankwenda kuuga tuciatireni na kwanda miti mono, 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 na tukaanda miti ja mikima, twanda miti ja mibau, itwande miti iria ikumba gukwa maciara o mwaka, o mwaka, o mwaka, nontu wande muti ja mukima, tuge miaka 10, miaka 20, ukajwatura ntuku imwe. Lakini wajwatura ntuku imwe, jukathirira au, na mantu jau jathire. Lakini kethira i muti ja mukano, muti ja mukandamia, muti ja kioa, i muti after miaka 3, jukambiria gukwa mbeca o mwaka, o mwaka, o mwaka. Na inya riria ukauma nthiguru iji, uria ugatigira gintu kiu, na gikenderea umutethia, nontu atethirite kwanda muti jumweru, akethirite kumenyera juria, nikenda jumba umwa maci. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, mutiri jwa Kangangi.